Właśnie tutaj właśnie też myślę, że kierownictwo Wisły zostawiło sobie tą furtkę, że tym, co mamy, przejdziemy bez problemu drużynę estońską, a będziemy dalej szukać. Popatrzmy, Gusiew, nie ma spalonego, trójką atakują Estończycy. Andrzejew, gdyby trafił czysto w piłkę, byłoby 2-0 dla drużyny mistrza Estonii. No i trzeba powiedzieć, to była stuprocentowa sytuacja. Nie wiem, co chciał zrobić teraz Andrzejew. Chyba niepotrzebnie w ogóle zamach robił, tylko wystarczyło dostawić nogę. Zobaczmy, to jest Malow, Andrzejew i nie trafił z najbliższej odległości. Odpuścił tutaj krycie Mariusz Job, też tej piłki nie wyłapał Mariusz Pawełek i z 4 metrów nie trafia czysto. Sihile. Pika rünnaku lõpetas Deniss Malovi sööt Vitali Kusjevile, kelle löök tegi mänguseisuks 2-0. Ka Kusjeva rünnaku lõpetas Deniss Malovi sööt Vitali Kusjevile. Esimesel poolajal polnud Levadia mäng liigatabeli 6. meeskonna vastu kuigi muljetavaldav, kuid silamäelased aitasid ka ise omalt poolt kaasa, et väljakuperemehed saaksid minna puhkepausile 2-0 eduseisus. Vastu kuigi muljetavaldav, kuid silamäelased aitasid ka ise omalt poolt. Kõrkuvad palli nii-öelda mängida ja lähebki tõrje peale just nimelt. Nahk on tark mees, võttis kuulda Kalev Spordi kommentaatorit ja lõppkokkuvõttes Malov saadab palli väravasse 1-1 ja palun väga. Väravaht oleks ikka selle palli muidugi pidanud kinni püüdma tegelikult. Ja, ei tulnud väga tugev löök ja süles põrkas see pall lahti. Aga jah, et esimese hooga ikkagi veel ei õnnestunud see pall sisse lüüa. Narva kaitsed ei olnud ka päris hästi valmis. Võimalusi teisel poolel ning vormistasid lõpuks igati teenitult 5-0 võidu. Deniss Malov kasvatas eduseisu kohe pärast puhkepausi. Väravale jõuda, kuid esialgu pidas Kalevi kaitse hästi vastu. Valitseva Eesti meister pingutused kantsid vilja 29. minutil, kui oma selle aasta väravaarve avas Deniss Malov. Esimesel poolel avanes Levadial võimalus ka väravale jõuda, kuid esialgu pidas Kalevi kaitse hästi vastu. Valitseva Eesti meister pingutused kantsid vilja 29. väravates aju korraldas Levadia teisel poolajal, kui 7 minuti jooksul saadeti pall Kalevi väravasse 3 korral. Meeskonna teise värava autoriks oli taas Malov, kes lõi palli otse karistuslöögist väravasse. Paar minutit hiljem. No. Ka see on õige. Teine nurgaväravat Levadiale. Nahk jällegi nüüd tagapostis, aga seekord olid Kalju kaitsjad kindlad. Tuleb see tuus peale. Ja viisteist minuut ja Levadia juhib. No nüüd oli muidugi Malov täiesti ka sinna ära unustatud vabaks, aga muidugi see löögi nurk oli ju väga terav, et vaatame seda olukorda kordusest, et no ju see palju saab meeste vahet läks ja nüüd lihtsalt Savitski ei näinud seda momenti. Aga jällegi teine nurgalöök ja nurgalöögist taas sai Levadia seal peale löögile ja tugev terav löök. Ning no seal mängiti praegu nurgalöök Morozovi pea peale, Ruuda lükkas palli minema. Lõikult mängukäik ja igatpidi loogiline see, et Levadia juhtima läks. Õigus nagu alati. Nahk lööb. Ja värav! Lihtne on jalgpalli, kui seda osata. Deniss Malov on karistusala keskel täiesti vaaks jäädud Kalevi kaitselini poolt. Paneb pea vahele Konstantin Nahki karistuslöögile ning 41. minutil läheb Levadia kohtumist 2-0 juhtima. No Malov oli küll nii vaba, kui üldse olla saab. Et no kuidas küll nüüd Kalevi kaitsed unustasid Malovi nad täiesti ära. Juunad siis arvastasid tõesti, et võibolla Nahk virutab kohe väravale ja aga nii ei saa jalgpalli mängida. No vaatame nüüd seda olukorda kordusest. Loodetavasti seda kohe näeme. Deniss Malov 2-0. Ja Nahk siis esimese värava lõi, teise värava söödu autor. Oi. No kes seal nüüd pidid Malovit peale võtma, ei tea. Ja
Lemsalule, Sandre Post on pikali maas, kui Levadia jätkab mängu. Pall Leitani käes, Leitani peal löök blokeeritakse ning Levadia viigistab mänguseisu. Deniss Maalov 85. minutil lööb 1-1 värava ning Levadia lööb viigi värava. Mäng on praegu seisuga minemas lisaajale ning sellest olukorrast muidugi tekivad küsimärgid selles pärast, et Sandre Post kogu selle situatsiooni lebas vigastatuna väljakul. Nüüd näeme, et on ta siiski sealt juba püsti saamas, nii et mine tea, kui tõsine see vigastus tal oli. Igasas nüüd ta juba püsti on ning 1-1 värav 85. Deniss olnud. Uimaselt alanud kohtumise äratas just kui unes Deniss Maalov, kes peale taurase palli kaotust keskväljal Levadia kauglöögist 1-0 juhtima viis. Peagi tabas Rütli, Tarmo Rütli, Levadia peatreener oli väga õnnelik, et Konstantin Naht naases selleks mängus ära. Ja 1-0! Väga õiges kohas on number 14, Deniss Maalov. Ja mängitud 33 minutit. Levadia on läinud kohtumist 1-0 juhtima. Seda, mida me ootasime. Esimene võimalus kohtumise alguses jäeti kasutamata ja nüüd väga õige aegselt liigub trahvikasti kaitsja Deniss Maalov. Ja väga hea nurga löök ja jäeti vastased jätsid täitsa vabaks Maalovi, et õigel ajal õigest siis seostud. Ja suurepärane, seis on tasakaalus kahe mängu kokkuvõttes 1-1. Tuletame siis meelde, et sellelt seisult läheb mäng lisaajale. Ja kui